Serimónia asina akordu ne'e realiza iha salaun Timor Lodge, Comoro, Dili, kinta-feira, loron 29 fulan Juñu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, hateten, antes traballadór sira bá servisu iha rai-liur, tenke halo promesa, tanba balun halai sai husi servisu, enkuantu governu Timor-Leste halo ona akordu ho governu Koreia do Sul. Kona-ba sira ne'ebé halai sai husi sistema no servisu ho ilegál, bainhira sira mai Timor, sei hasai sira husi dadus sistema, no sei la hetan tan oportunidade, tanba sira-nia hahalok ida-ne'e bele taka dalan ba sira seluk tuirmai. Ita haruka alin sira, kolega sira bá servisu iha rai-liur. Tanba saida mak ita halo sira-nia deklarasaun? Tanba iha ikus-ikus iha ema balu ke hanesan hanoin lori fali ita-nia maluk timoroan sira bá servisu rai-liur. Halo buat ida ema dehan broker. Broker ne'e katak timoroan balu ke uluk halai sai husi sistema. Bá mai lohi fali ita-nia alin sira balu halai sai husi servisu ne'ebé maka tuir akordu ita halo ho governu Koreia. Halai ilegál artinya. Tanba ida-ne'e mak ita halo deklarasaun ida sira ohin ne'e halo hanesan jura ida dehan katak ba sira la sei halo, sira la sei halai sai husi sistema. Tanba ida-ne'e mak ita halo ida-ne'e para atu halo sira halo promesa ida-ne'e ba família, ba mós ba governu, atu nune'e para husi buat ida karik kesi sira, ba sira tenke kumpre regras ne'ebé mak SEFOPE hatún ba sira. Traballadora Maria Goretti agradese, tanba bele hetan oportunidade ba servisu iha Koreia do Sul, iha área peskas nian. Maria Goretti iha ona planu, hafoin defila husi servisu iha Koreia, nia hakarak loke rasik kursu lian Koreia nian, ba foin-sa'e timoroan sira ne'ebé hakarak aprende lian estranjeiru ne'e. Primeiru, ha'u agradese tanba ha'u hetan oportunidade ida-ne'e, hanesan hetan oportunidade atu bá servisu iha Koreia, tuir maun Gabin sira-nia ain fatin mós, ida-ne'e ha'u agradese tebes, tanba ha'u em nome husi feto Timor-Leste lori peskas bá servisu iha Koreia. Ha'u agradese mós. No, bainhira ita hetan oportunidade bá servisu iha Koreia, no fila mai saida mak ita sei halo iha Antes atu bá servisu, ha'u iha planu ona, saida mak atu halo, wainhira ha'u servisu iha ne'ebá, fila fali mai ha'u-nia rai Timor-Leste. Primeiru, wainhira ha'u servisu iha ne'ebá, ha'u sei buka ha'u-nia tempu atu estuda tan, aprende tan lian Koreia, tanba ha'u iha planu katak, wainhira ha'u fila mai, ha'u hakarak loke kursu oan ruma ba ha'u-nia alin sira, ida-ne'e hanesan la'ós atu dehan hanesan fó oportunidade ba sira, oinsá sira bele hatene hakerek sira-nia naran, sira-nia lee, no mós ha'u iha planu hanesan harii uma ki'ikoan ruma, hanesan guest house sira hanesan. Enkuantu traballadór sira-ne'e sei bá servisu iha área peskas no fábrika nian, no tinan ne'e, husi fulan Janeiru to'o agora, governu haruka ona traballadór timoroan hamutuk 474. Entretantu, totál timoroan ne'ebé daudaun ne'e servisu ativu iha Koreia do Sul hamutuk ema na'in 55.063. Reportajen Febriana dos Santos, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.